Yo molweni apho. Bantakwethu masikhawulezise sithi qa. Yalibona liyeza. Yalibona liyeza. Liyeza le-ulcers eli. Liyeza le-ulcers eli. I-ulcers zizawuvakala bantakwethu ngokuba kube nento eshisayo apha. I-ulcers zizovakala ngokuba ube nalento wena othi andiyityi yayiva ne then nalo nali ndikunika 3 days ndikunika 3 days usebenzisa imbiza yam yeva then kule 3 days endikunike yona ngeke uphinde ukhale nganto tu kweliyeza yeva once bathi une acid eninzi once bathi unezilonda emathunjini ixela mhlophe une ulcers then ichokutata uMaqabaza akunikele 1.5 liter then zizawuphela tu i-ulcers kuwe abantu abaninzi ke bathi i-ulcers azinyangeki bathi abantu abaninzi kudala ndisidla ipilisi bantakwethu ipilisi ngeke zizinyange i-ulcer once kuthiwa une-ulcers une-acid eninzi emzimbeni that acid yenza into yokuba ube nezilonda emathunjini then once ube nezilonda emathunjini kuzotshisa apha esiswini kuyatshisa noba utye idrink iyakukhathaza noba utye itomato iyakukhathaza okanye utye into emuncu okanye amasi zininzi mani izinto ezingafunwayo zi-ulcers like i-beans imbotyi omnyatha umngqusho andisawutyi yebantakwethu uyabuyela apha utya izinto zakho ebekade usithi wena kudala abantu bezama ukunika iyeza andincedeki believe me tata uMaqabaza ngumqhwana isiduko ndiyinzalelwane yasePort St Johns ndithi kuni uba ukhathazwa zi-ulcers uzawuvuka nalembiza kum ndiyayithumela ke lembiza ngopep wena okwakho uyathetha nam ku-WhatsApp yebo thetha nam ku-WhatsApp inamba yami ikhona kwibhayo yam thethe nam ku-WhatsApp utsho uba wena uphi undinike upep code ndikuthumelele okanye mhlawumbi into yenzayo yeyokuba mhlawumbi uthi xa undifuna uvele undifowunele kulaa number ozoyibona ka-WhatsApp enzela into yoba wena uthini ufumane liyeza noba use-Northern Cape noba use-KZN noba use-Western Cape eKapa noba use-Mpumalanga noba use-North West yebantakwethu noba use-Limpopo nali iyeza abantakwethu apho ko-Rustenburg nali iyeza wena apho ko-Nelspruit nali iyeza ko-Vryheid ko-Newcastle e-Richards Bay zonke izindawo emzinto wena mntu ulapha eKZN eDurban koMashu komntubatuba nali iyeza abantakwethu le-ulcers sazigqiba tu i-ulcers tu yes bayabuza abantu ingaba tata mkhulu elibhotile lakho liyakwazi na ukuphinda ndinga-odi ndingamane ndithathe liyeza kanti mhlawumbi siyathomalalisa hayi bantakwethu asithomalalisi kweliyeza sigqiba i-ulcers zakho uzokohlukana nazo futhi kunjalo nje oku ubuyele kwezaa zinto bokade ungazityi uthi wena mna ndinezinto esendayeka ukuzitya ngenxa ye-ulcers jonga jonga 200 rand lembiza abantakwethu lembiza likhulu uyabona xa sithi likhulu yebantakwethu likhulu lemponti ngokwesimpondo likhulu lemponti okanye ke sithi 200 ithethe ukuthi ke abantakwethu wena mntu ozibuzayo othi ingaba nam nandithini kweze ulcers ekudala zandiphatha abuzo omnye ndizoyikholelwa kanjani tata lento ndithi mna jonga zincame kudala amayeza udlule kuwo kodwa zange ufike kweli lasePort St Johns zafike kweli yeza lasePort St Johns khawuthathe nali iyeza le-ulcer then uzonyanga i-ulcers uphindele utye izinto obungazityi esashisa lanqekula okwakutshisa esiswini udukutya ukubuyise ulunywe kakhulu xa utye ezinye izinto nali baba yini
nindibambe nazi number zam zikhona nindibambe kwezi numbers zam endizibekayo contact please ndikuncede wehlukane neulcers molweni nibe nenye ibityala emnandi inew year happy new year kuni nonke niphile zi-ulcers inkosi bantakwethu dankie